Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 6 Zen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, SPTC i anons bann diferan mwayen ki piblik pou kapab servi pour aste e sarz zot kart pour pey bis. Sa ti pandan lansman ofisyel proze pour elimin servi larzan dan bis ki'n fer apremidi. Biro Statistik i dir ki 119 878 i estimasyon pli azour pour popilasyon Sesel. Touzour dan bilten, 21 etidyan sorti dan lekol segonder atraver pei i aprofondi zot konesans lo Konstitisyon, demokrasi e separasyon pouvwar. Sa partenarya ant Lakademi Maritim Sesel, SMA, e Kolez Maritim, SINEC, in mont lo en lot nivo avek sinyatir en lakor ki pou permet etidyan Seselwa ganny en sertifika ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Annou vwar sa bilten an detay aprezan. SPTC in ofisyelman lans proze pour elimin servi larzan dan bis, ki pou vin an fors le 1 Zilyet. In fer sa dan en konferans lapres apremidi kot in anons bann diferan mwayen ki piblik pou kapab servi pour aste e sarz zot kart pour pey bis. An se moman, i annan 60% pasaze SPTC ki pe servi kart, e larestan pe servi larzan pour pey bis. E pour le moman, dimoun i lib pour pey bis, swa ek larzan oubyen zot kart. Me apartir le 1 Zilyet, tou dimoun i oblize servi kart bis pour pey zot pasaz. Bann ki napa kart an se moman, i kapab al anrezistre enn lo zot non e met lakantite larzan ki zot bezwen lo la. Me le 1 Zilyet, zot pou bezwen aste enn 30 roupi dan bis menm ki pou an vant ziska Septanm, oubyen menm dan bann laboutik ki SPTC pou pibliye apartir demen. So, se sa ki nou pe ankouraz bann dimoun, apartir ozordi menm, zot kapab al kot enn nou bann biro, al apply zot, pour zot ganny en kart, e sa zot pou ganny li sir plas. E pour bann kart availability dan laboutik, sa nou pral konmans deploy li petet apartir konmansman semenn prosen. Savedir la, right now, ozordi, pa ankor available dan laboutik, me nou'n fini ganny diskisyon avek tou bann magazen, e nou pe fer prosedir pour nou al met dan bann laboutik. So, nou pe fer sir pour dir by le 1 Zilyet, sa bann kart dan laboutik in deza fini available, si zanmen i annan dimoun ki bezwen aste bann kart. Ozordi, letan ou pe rod en kart, ou vin rod sa kart kot nou headquarters. Byensir, nou anrezistre ou kart, nou bezwen konn ou. Letan nou pran sa bann kart dan bann laboutik, bann preload card ki deza dan bann magazen, apre dan bis, sa i pa pou neseserman, ou pa pou ganny demande okenn kestyon. OK, ou pa pou bezwen anrezistre ou non, etsetera. Ou pou aste ou kart ek ou date strip lo la, ki ou pou servi, e li sa kart i pou deza annan son serial, son nimero, son idantifikasyon li, parey nou pou konnen ki driver ki ete, oubyen dan ki laboutik ki'n sorti. Ou kapab ale, al anrezistre ou kart prezan. Ou kapab anrezistre li online, ou kapab anrezistre li lo tou platform ki nou annan. Nou, nou pe ankouraz ou pour anrezistre sa kart. Akoz si i arive par ler ki petet ou perdi ou kart, normalman, si ou enform nou, nou cancel sa kart, i annan sa posibilite pour nou transfer whatever amount ki annan lo sa kart, lo ou nouvo kart. Be ler ou anrezistre, nou deza konn ou konman en endividi. Menm si en dimoun i annan son prop transpor, SPTC pe ankouraz zot osi pour rod en kart an ka ki zot bezwen en zour. I osi annan en kart spesyal pour bann viziter servi ki ekspekte pran lefe le 1 Zilyet li osi. En pasaz bis an servan kart i reste 10 roupi pandan lazournen e apre 7 er diswar, 15 roupi. Sef Egzekitif par enterim, Jeffy Zalor, i dir ki servi kart pour pey bis i annan bokou lavantaz. Letan ou minimiz kantite cash lo bis, i fer driver vin pli an sekirite. E osi, i enportan pour nou capture maximum pasaze. E sa prosedir ki zot pou fer avek, ki dimoun pou fer avek zot kart, i pou pran mwens ki 3 segonn. En lot lavantaz pour nou bann pasaze, se ki zot kapab plan e budget zot travel, transportasyon. SPTC i annan ankor proze zot anvizaze fer. I annan QR code ki pe vini. Disi boner lannen prosenn, nou kapab entrodwir sistenm QR code kot ou servi ou telefonn pour pey ou tiket, pour pey ou bis. Tousala nou kapab fer. E selman nou al li pa pa pa. Dan en prezantasyon bomaten, Biro Statistik in prezant bann rezilta resansman nasyonal ki ti fer lannen pase avek plizyer antite gouvernman. Parmi bann sif ki zot in donnen, popilasyon Sesel in ariv anviron 120 000 dimoun, an kontan bann etranze. Popilasyon Sesel date an Zen lannen pase i 119 878 dimoun. Sa i apre ki'n annan serten lazisteman avek sif 102 612 ki ti'n gannyen dan resansman an Avril lannen pase. Dan sa pros 120 000 dimoun, 84 poursan ouswa 100 852 i Seselwa e larestan i bann etranze. E ladan mazorite i bann travayer migran. E apepre 54 poursan popilasyon i zonm e anviron 46 poursan fanm. Sa i enkli bann etranze. Statistisyen kot Biro Statistik, Tania Popono, i dir ki bann tel azisteman dan popilasyon i enportan e neseser pour ki annan en estimasyon pli azour. Using the NIN of tou bann dimoun ki nou'n anmase dan resansman, nou'n servi lezot administrative source pour gete si ou pa egziste dan nou dataset resansman, savedir ou pa'n ganny konte. So, lanmenm ler nou'n aziste ki nou'n ganny sa popilasyon 119 000. So, resansman ti fer lannen pase. So, letan nou pe aziste, la nou'n, from resansman, nou'n tir bann dimoun ki'n mor, nou'n azout bann ki'n ne, apre net migration, so bann ki'n ale ek bann ki'n sorti dan pei ek bann ki'n antre, bann non-Seychellois. So nou'n fer sa lazisteman. E lannen prosenn osi, using sa rezilta resansman, lazisteman pou ganny fer baze lo lanmor, nesans e net migration. Biro Statistik in donn sa bann lenformasyon avek plizyer antite gouvernman, ensi byen ki bann lezot lorganizasyon tel ki legliz e lorganizasyon non-gouvernmantal. Sa i avek bi donn tou sa bann antite en bon apersi lo kalite lenformasyon ki'n ganny anmase, e la zot ava kapab konmans travay lo zot plan stratezik. Enn bann antite gouvernman ki ti annan reprezantan la i Departman Lasante. Dokter Sanjeev Pukazhendi i dir ki Minister Lasante i toultan servi sif popilasyon konman baz pour bann desizyon ki zot pran. Sante, nou'n toultan servi rezilta census 2010 pour kalkil tou nou bann endikater pour lasante, e nou'n servi li pour 13 an, pour plis ki ler pour nou ganny updated lenformasyon lo la, e nou byen apresye ki ozordi NBS in kapab release sa lenformasyon pour ek nou. Sa ki nou'n ganny montre dan prezantasyon bomaten i zis lo nivo popilasyon an zeneral. Nou bezwen al get en pe pli dan profon, nou pou travay ek zot, byensir, zot annan bann thematic report ki zot in mansyonnen ki zot pou release, i pou annan enn lo lasante osi. E lo la, nou pou travay ek zot pre ansanm, e nou bezwen pran sa lenformasyon ki dan census, met li avek lenformasyon ki nou annan an term nou servis, nou bann maladi, nou bann nesans, lanmor, pour reget sitiasyon lasante popilasyon Sesel. E nou pou byensir servi sa pour pibliy bann rapor lo la, pour eksplik en pe plis dan en fason ki petet tou piblik i kapab konpran pli byen. E byensir, i osi afekte planning nou bann servis lasante. Nou'n war ki, par egzanp, estimate popilasyon in ogmante, e savedir ki pou annan enplikasyon lo fason ki nou pou plan nou bann servis dan bann lannen ki pe vini, e ki kalite servis ki nou bezwen donnen baze lo petet ki mannyer striktir laz pe sanze, mannyer ki kantite popilasyon ki annan dezabilite, bann keksoz koumsa. Minister Ledikasyon osi i dir ki servi en kantite bann lenformasyon ki sorti dan bann resansman, sirtou pour donn bann lorganizasyon enternasyonal. Alain Therésine i en reprezantan Minister Ledikasyon. Avek sa nouvo census data la ki'n sort of updated, mon krwar i pou ed nou, akoz nou annan bokou, dan lepase nou'n vwar bokou bann indicator ki nou pe servi, i pa vreman koresponn avek sa ki bann partners aletranze pe fer. E nou ti'n vwar en pe letan ki bann indicator ki nou'n fer dan lekol, par egzanp, mon ava donn ou enn, net enrollment rate, ler nou ti pe compute, nou ti pe vwar pour dir dan lepase, for the past 5 years, nou poursantaz i bokou plis, i pa sipoze par lao 100 poursan. So, from sa ki nou'n vwar la, nou'n vwar pour dir ti annan en dekalaz dan popilasyon. So, avek sa legzersis ki la, mon krwar nou pou annan nou bann pli bon endikater, ki pou pli bon sort of gid bann dimoun ki fer desizyon. E mon krwar tou dimoun i pou konfortab ler zot ganny sa nouvo set of data. Biro Statistik i dir ki annan plan pour prezant sa bann rezilta avek plizyer lezot antite, an kontan bann ki'n la, me lo en nivo pli aprofondi. Par egzanp, bann manm Lasanble Nasyonal, kot zot ava pli an detay lo demografi bann distrik. Prezidan Wavel Ramkalawan in rekonfirmen ki i annan progre ki'n fer dan lalit kont drog e dir ki gouvernman pou kontinyen sa travay. Prezidan in dir sa dan rankont piblik ki'n fek fini en pti pe letan pase Pointe Larue, kot Prezidan in ekoute e reponn plizyer kestyon i konsern bann zabitan sa distrik. Mon problenm se, mon pe demande si en zour pa kapab rezoud sa problenm methadone. Mwan, mon annan 64 an la, mwan, en. Be mon annan mon garson ladan, ziska konmela pa ankor rezoud sa methadone. Fodre rezoud. Letan dimoun i eksprim zot lekor lo sa progranm methadone, ofet sa ki zot pe dir, zot pe eksprim zot kont drog ki annan dan nou pei. E akoz zot fer sa, se parski zot war ki i annan bokou bann addict ki lo progranm metadone, zot ale, zot pran metadone, me apre sa, zot retourn ankor dan geto pour zot al lo drog oubyen lalkol. Me pour le moman, mon demann tou dimoun, annou kontinyen annan en pti git pasyans, parski annou pran konsiderasyon pour bann dimoun ki lo metadone ki anvi sorti lo sa eroin. E an menm tan osi, parey ou konnen, nou pe anmenn en lager kont drog. Alors, mon anvi ki nou ranport sa lager. E la, par egzanp, mon kapab dir avek zot ki zis avan meeting, dan sa lalit, parski Sesel i ape korpere avek tou bann diferan lazans, e nou konnen ki pou dir sa eroin asis avek crystal meth, i sorti prensipalman Iran. E zis pour mon dir avek zot, i annan en korvet Angle ki'n fek la aret de dav, enn sa dav ti annan 3.5 tonn sa bann zafer lo la, lot ti annan 3.7 tonn, an tou 7.2 tonn ki ti ape desann. OK, e bomaten, taler mon ti pe regard nouvel, mon kontan pour mon aprann ki pou dir Afghanistan, pour le moman la, zot in detri 80 poursan bann plantasyon poppy avek ki zot fer opium avek eroin. Alors, si lemonn antye i kontinyen korpere, e nou osi tou, nou pe fer nou bout, mon krwar nou kapab ariv pli devan. So, nou pou kontinyen anmenn sa bann lalit. Demen, rankont piblik pou fer Perseverance dan lekol primer apartir 5 er apremidi. Senk transpor blende ki Sesel in resevwar 4 zour pase, i tonm anba en laranzman sekirite avek Abu Dhabi. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n donn sa leklersisman e in azoute ki i pa kapab donn detay spesifik pour rezon sekirite nasyonal. I ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo sa size bomaten. Akfer ki gouvernman Sesel in vwar li neseser pour negosye sa senk Cadillac Escalade Bulletproof ki'n arive dan pei le 3 Zen 2023 sa lannen? Sesel in resevwar, i resevwar plizyer donasyon avek plizyer gouvernman. I annan serten donasyon ki ou negosye e son bann bezwen i tre spesifik. I annan serten lezot ki ou prezant zot ou bezwen ek sa donater e li swazir sa don ki li vwar apropriye oubyen ki li kapab fer pour ou a sa moman letan. Dan ka sa donasyon ki nou ti resevwar le 3 Zen 2023, sa ti tonm dan kad en laranzman sekirite ant Sesel ek Abu Dhabi. Mr Speaker, ti napa negosyasyon spesifik lo sa senk transpor. Sete en don ki nou ti ganny enformen, ganny aprouve anba sa laranzman sekirite, e nou ti resevwar sa bann transpor e lezot lekipman ler ti ariv isi le 3 Zen 2023. Mwan, mon pa dan en pozisyon alors pour al dan detay spesifik lo akoz sa bann lekipman ou donasyon lezot lekipman ti ganny fer pour rezon sekirite nasyonal. Mon profite pour dir ki tou bann regleman konsernan lenportasyon sa kargezon ki ti arive le 3 Zen 2023 ti ganny swiv e sa i enkli regilasyon pour lenportasyon. Touzour lo sa size, napa okenn kondisyon ki atase avek sa don. Vis Prezidan Afif ti pe reponn en lot kestyon, sa fwa si sorti kot MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Prezidan Larepiblik li menm li dir dan meeting ki napa nanryen pour nanryen. Mon kestyon pour VP se eski an retour, akoz si nou pran stok lakantite donasyon ziska la, i ase sibstansyel, eski an retour i annan serten keksoz ki gouvernman Sesel li in agree oubyen i an diskisyon avek gouvernman UAE? I annan plizyer lakor ki nou'n fer kot nou'n ganny don. Sa i en lakor sekirite. Napa okenn kondisyon. I annan en lanmitye ant Sesel ek Abu Dhabi, e anba sa lanmitye, sa bon relasyon ki egziste ant sa de pei, plizyer keksoz in ganny fer dan lepase. Zot a rapel zot menm, nou ti ganny 50 000 vaksen avek Abu Dhabi. Napa en santimet, en gren disab, en gren later Seselwa ki'n ganny vann, oubyen nanryen ki'n ganny vann akoz sa. Se en lakor. Si mon pou koz lo don, i annan en kantite ki ganny fer, napa kondisyon, nou fer sa akoz lanmitye. Semen ki pe fer dan sid Mahé, Onorab Adelaide i konnen, i sorti dan krwaze semen Les Canelles, i fer tou dilon dan sid, Cap Maçon, Maravi, i pou al ziska lot kote, pas Baie Lazare. Tousala se bann don ki nou pe gannyen. Byento, pou annan en don 80 unit Barbarons ankor, dizon 80 milyon roupi don, eski i annan kondisyon? Non. Onorab, nou ganny sa akoz sa bann pei i travay byen avek nou. Zot apresye sa travay ki gouvernman Sesel pe fer. Zis pour zot lenformasyon, Mr Speaker, Onorab Leader Lopozisyon ti la semenn pase ler nou ti ouver lanbasad Ameriken. E si ti tann parol sa anbasader, zot gouvernman Ameriken in ouver lanbasad apre 27 an ki ti fermen anba zot ladministrasyon. E sa i montre bon relasyon, sa sipor, konfyans ki sa bann gouvernman etranze i annan dan gouvernman Sesel. E ozordi zot pare pour met en kantite a nou dispozisyon. Osi lo progranm travay Lasanble Nasyonal, toulede parti, sakenn ti'n anmenn en mosyon konsernan rapor TRNUC. Me apre konsiltasyon avek le de dirizan, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne ti pran desizyon pour ki i annan en sel mosyon, e sa zot ekspekte pran dan en lot sesyon. E en lot rezon akoz zot pa'n konmans diskit sa de mosyon, e akoz i annan en seksyon sa rapor ki konsern determinasyon komisyon lo 374 ka ki napa dan sa rapor ki Lasanble ti resevwar an Mars e ki zot pe al resevwar aprezan. Lasanble ti ganny sa rapor an Mars 2023, e sa ti ganny sirkile avek tou nou bann manm. Me vi lanpler sa rapor, plizyer santenn paz, nou ti donn manm letan pour lir, konsilte antre zot, e osi konsilte lezot dimoun oubyen group lo konteni sa rapor. Sa semenn, nou ti'n met de mosyon lo order paper an relasyon avek sa rapor. Enn dan non Leader Lopozisyon, Onorab Pillay, e lot dan non Leader Biznes Gouvernman dan Lasanble, Onorab Georges. Sa de mosyon pa ti pou diskit rapor TRNUC li menm, me pou deside ki metod nou pou swiv pou diskit li. Nou ti pou konmans pran sa de mosyon la apremidi e zot ti lo order paper. Me ozordi, mon'n ganny enformen ki i annan en seksyon sa rapor ki pa ti ganny soumet ek Lasanble, e sa i konsern determinasyon komisyon lo 374 ka ki ti'n ganny met devan zot. Lo en total 504 ka, ti annan zis 130 ki ti enkli dan bann volim rapor ki nou ti'n gannyen deza. Sa seksyon rapor ki ti manke pou prezan ganny soumet ek Lasanble. Evidaman, i annan nesesite pou akord nou bann manm en pe letan pou analiz sa nouvo seksyon. En dezyenm fe, se ki, apre diferan konsiderasyon ki zot in fer, le de dirizan dan Lasanble in dakor pou rod en mosyon bipartizan pou deside ki mannyer Lasanble pou diskit rapor TRNUC. Mon le dir ki en lapros konzwent par le de parti dan Lasanble lo sa travay i enn ki mwan osi mon'n swete e ki mon'n ankouraze. An atandan en nouvo mosyon bipartizan ki nou pe anvizaze met lo order paper pli vit ki posib, e mon ekspekte semenn prosenn. Mon note ankor ki sa nouvo mosyon I pou determinen ki mannyer Lasanble i pran rapor TRNUC e i a met en letan lo kalandriye Lasanble pour nou konsider sa rapor e fer okenn determinasyon lo rekomandasyon dan sa rapor. Mon le asir manm piblik ki nou pe pran sa travay an kont pour nou kapab avanse lo li o pli vit ki posib. Lasanble in osi diskite e aprouv en mosyon ki demann gouvernman pour asire ki ledikasyon tersyer ki Seselwa i gannyen oubyen pey dan zot pos, ensi ki leksperyans travay ki dimoun i annan i ganny rekonnet par lotorite neseser. Nou pou retourn lo sa mosyon dan nou bilten demen. Sa ti osi dernyen size lo progranm Lasanble Nasyonal pour sa semenn, vi ki sa de lezot mosyon TRNUC in sorti lo progranm. Prosen sesyon Lasanble i Mardi prosen. En zonm 62 an in pas ankour ozordi e pe ganny detenir an koneksyon avek sa aksidan fatal ki ti arive Rivière Anglaise yer swar, kot en zonm 76 an ti ganny tape avek en bis. Sa zonm ki'n perdi son lavi i Michel Boniface, en zabitan Baie Lazare, i ti en pyeton. Sa zonm ki an detansyon lapolis ti drayver sa bis ki ti pour en lakonpannyen prive. Letan i ti pas ankour ozordi, lakour ti ordonnen ki i pey en kosyon 8000 roupi pour li ganny large pandan ki lanket i kontinyen. Me vi ki i pa ankor pey sa kosyon, i pe reste an detansyon lapolis. Sa bis ti pe fer direksyon Ile du Port an sortan ver lavil letan ki sa aksidan ti arive. Lapolis i dir ki ti ganny alerte lo sa aksidan ver 6h30. E sa i katriyenm aksidan fatal ki arive depi komansman sa lannen. Etidyan ki'n konplet zot letid kot Lakademi Maritim pou kapab kontinyen al etidye kot Kolez Maritim SYNEC Sri Lanka. SMA avek SYNEC in renouvle zot langazman pour sa kolaborasyon e sa fwa si lo en lot nivo kot etidyan Seselwa pou kapab ganny en sertifika ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal apre zot letid. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti siny sa lakor lo kote Sesel e lo kote SYNEC, se son prezidan, Kaptenn Ajit Peiris. Sa ti dan prezans Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, Chairman Board Lakademi Maritim Sesel, Alain Asba, e lezot o zofisye dan Minister Ledikasyon. Dan kad sa lakor, pou annan plis lesanz formasyon ant sa de lekol, sirtou pour devlop kapasite Lakademi Maritim Sesel e fer ki son progranm formasyon i lo standar Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO. We are very happy that for the first time we brought in Seychelles into the IMO white list, and that means the recognition, international recognition of Seychelles certificates are now in place. So our next step is to make sure that certificate of competency issued by the Seychelles is being a reality, which it will come to effect, I think, in about 3 months' time, so that for the first time in history of Seychelles, a certificate of competency which is internationally recognized can be issued to the Seychellois. Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Espérance, ki ti osi prezan, i dir ki sa sertifika ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal i enportan pour devlopman lendistri maritim dan nou pei. SYNEC, sa lenstitisyon ki nou'n siny sa lagreman avek, zot annan bann international standard for maritime sector. Ki vedir sa, se ki zot deza annan bann sertifikasyon pour ki letan zot train zot bann travayer, bann dimoun, sirtou dan sekter maritim, zot kapab travay dan bann vessel international. Savedir zot kapab travel dan nenport ki kwen lemonn. E akoz dan maritim, si ou napa sa bann sertifikasyon, sa bann standar, ou pa kapab al travay dan lezot pei akoz petet ou pa, nou sail around Sesel, nou pa ale pli lwen ki Sesel. Me sa lagreman ki fer li, i pou donn SMA letan zot train zot bann etidyan pour nou pou travel an deor delo Sesel. Savedir zot kapab travel international waters ki zot pou annan sa sertifikasyon, sirtou bann seafarers. Dan kad sa lakor partenarya pou osi annan formasyon dan sekter por e lapes, kot bann peser pou osi ganny en sertifika. The fisheries sector, I mean, what we want to bring is more, I should say, like professionalism into the fisheries. Even it happened in our country as well, because fishing industry, they go by, like, family-based thing, but of course, when it comes to the rules and regulations and various other things, which was not given top priority. So safety factor is utmost priority for all of us who are sailing out to sea. So I think we have to bring in a lot of rules and regulations and knowledge for the fishermen to navigate properly, and also when you go out to sea, get the best catch possible, so that technology need to be introduced. So that is our aim. And also, all the fishermen who are coming into Seychelles for the Seychelles waters to fish, they also should be really certificated and properly educated, so the Seychelles waters will be safe for anyone to come in and go out. Lo son kote, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, fer remarke ki sa i en langazman ki gouvernman pou fer sir ki bann zenn i kapab fer en karyer dan en lanvironnman kot zot annan konfyans e kot zot kapab al pli lwen. Sa nouvo lagreman ki SMA e SYNEC in sinyen i pou en peryod 3 an. I katriyenm fwa ki zot siny en tel lakor. Premye fwa ti an Out 2013. Bord direkter Labank Santral in ganny en nouvo manm, sa i James Jean, in ganny apwente pour en peryod 6 an. Son lapwentman in pran lefe depi le 1er Zen. En kominike sorti Labank Santral i dir ki Msye Jean i annan bokou leksperyans dan Labank Santral, kot in travay pour 13 an depi 2008 ziska 2021. Pandan sa letan, in siperviz tranzaksyon banker e devlopman sistenm peyman. Avan kite, i ti ansarz Financial Inclusion and Market Conduct Division. E Msye James Jean i annan en Masters dan tranzaksyon banker e en Bachelors dan kontabilite e finans. I osi annan leksperyans dan sekter prive, in manager de biznes dan sekter lagrikiltir e manufacturing pandan sa de dernyen lannen. Avek lapwentman Msye Jean, i aprezan annan nef manm bord, i annan nef manm lo bord Labank Santral, enkli son gouverner e son de depite gouverner. Msye Jean i premye manm sa bord ki ganny apwente par sa nouvo komite nominasyon ki ti ganny etabli an Mars sa lannen pour asiste gouverner idantifye e propoz kandida apropriye ki zot rekomann avek Prezidan pour ganny apwente. Labank Santral i dir ki sa komite in ganny etabli avek bi fer prosesis seleksyon manm bord pli transparan. I annan trwa manm lo sa komite nominasyon ki endepandan avek Labank Santral e ki annan en ta leksperyans dan Labank Sesel, dan Labank Santral, eskize. Son chairman i Jean Willing, li e son de lezot manm i Errol Dias e Vanessa Changlam. Sa komite in ganny apwente pour en manda 2 an ziska 2025. Lofis Attorney Zeneral ansanm avek Konsey Nasyonal pour Zanfan in fer en latelye Think Like a Lawyer ouswa Pans Parey en Avoka, State House bomaten. Sa i avek bi fer bann zenn konpran pli byen bann pilye gouvernman anba Konstitisyon. 21 etidyan sorti, 21 etidyan S4 sorti dan bann lekol segonder atraver pei in partisip dan sa latelye. Ki savedir Konstitisyon Sesel, demokrasi e separasyon pouvwar, se trwa parmi bann topik ki 21 etidyan S4 dan bann lekol segonder atraver pei in ganny plis konesans lo la bomaten. Ler zot bann etidyan, oke, zot paran ki pou vote, byensir, zot pa kapab vote. Ler i annan eleksyon, akoz i enportan ki nou pou annan en manm nasyonal, en manm parlimanter ki pou reprezant zot dan zot distrik. Sa ti pandan en latelye ki Lofis Attorney Zeneral in organize ansanm avek Konsey Nasyonal pour Zanfan dan kad bann aktivite Festival Zanfan pour sa lannen. I fer dezyenm fwa ki en tel aktivite ganny organize e in fer anba tenm Think Like a Lawyer, ouswa Pans Parey en Avoka. Mon'n aprann bann gro tenm parey ki kwa sa en legal right, e kwa sa ki Prezidan i fer, ki bann Cabinet of Ministers, ki zot lenportans, e sa trwa diferan brans power dan pei. Mon'n aprann ki annan diferan policies, mon'n aprann ki bann supreme laws. Well, par egzanp la, ler mon'n vini, mon pa ti tro prepare, selman la mon'n war ki pour mwan kapab anons en statement baze lo sa topik ki nou pe al fer taler, mon bezwen mazin sa 63 policies, sa i freedom of speech, freedom of work, konmsi pour ou kapab express ou lekor. Prezan ler pour ou kapab Me mon kapab dir, mon kapab eksplik ki mon bezwen mazin tou sa la, si pa violate sa. Apre sa, zot ti fer en pti legzersis kot zot ti ganny separe an de group e travay lo en polisi pour anmenn devan Konsey Minis. Group 1 ti ganny en polisi pour fer laz vote sorti 18 an pour vin 16 an, e group 2 ti ganny en polisi pour ogmant laz konsantman pour fer relasyon seksyel sorti 16 an pour vin 18 an. Mwan, mon war i byen ki manmay 16 an i met zot drwa pour zot vote, akoz by the age of 16, ou fini konnen kwa ki mal, kwa ki byen. So, akoz ou pa le les sa zenn vote? Akoz nou zenn pour nou zenerasyon ki pou kontinyelman fer sa devlopman dan nou pei, annou les zot ganny zot laparol, les zot speak zot mind, apre les zot met zot pwen devan. Sa lannen nou anvi montre balance of power in action, oubyen separation of powers an aksyon. Ki sa i vedir, nou anvi montre sa trwa pilye, lezislatif, zidisyer e legzekitif, pour montre en pe bann zanfan ki rol sa trwa laspe dan nou lasosyete. E nou'n konmans avek en workshop bomaten kot nou'n eksplik zot ankor en pe lo Konstitisyon e ki mannyer tou sa la i marse, nou'n eksplik zot bi demokrasi dan nou lasosyete. E osi nou'n eksplik zot lo rule of law, ki sa vedir sa? Se ki personn pa par lao lalwa. E apre la nou'n al dan sa trwa pilye nou sosyete, parey mon'n eksplik ou. E nou'n konmans avek ozordi, annefe, nou pe met plis lanfaz lo legzekitif. Bomaten nou'n eksplik zot lo kabinet, ki zot ekspekte war dan kabinet. Byensir, Prezidan ki head of state, e li ki head of cabinet. Alors, nou'n eksplik zot ki bann keksoz zot ekspekte vwar, akoz apre zot pou annan en aktivite kot parey en pti role play kabinet, pou annan Prezidan, par egzanp, en dimoun ki pou pe role play Prezidan, pou annan nou bann minis, konman bann State Counsel, kot biro Attorney Zeneral, e nou anvi engage ek zot lo bann policy decision, akoz i enportan ki bann zanfan i konnen kwa ki deroule dan bann lenstitisyon gouvernman. Think Like a Lawyer, i ti en keksoz ki ti entrodwir lannen pase dan Festival Zanfan 2022, epi AG's Office in kontakte nou, i dir zot ti a kontan extend li sa lannen, fer li dan trwa fason, konmsi trwa aktivite, ki nou'n dakor, akoz nou kot NCC nou dir, be, i tonm byen avek nou goal nimero 4, ki donn zanfan en platform, donn zot en lavwa pour zot express zot lekor. E nou'n dekouver, be, ki mannyer zot kapab donn zot lopinyon oubyen challenge keksoz si zot napa sa lenformasyon zot menm, zot napa sa knowledge, zot pa konpran. Alor, ler AG's Office in apros nou, nou dir, be, sa i en bon loportinite. Koumsa, dan lefitir, ler zot pe grandi, zot kapab demann kestyon, oubyen zot kapab anmenn bann lide, be zot annan inform, zot byen, zot annan sa knowledge. Sa aktivite i premye pour sa lannen, i ekspekte annan ankor trwa. Apartir 9 er lo SBC 2, nou pou annan nou progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Biro Statistik i prezant rezilta resansman popilasyon avek lakaz. SPTC i osi eksplike ki mannyer zot pou elimin servi larzan dan bis. Interview avek Depite Sekreter Deta Ameriken pour Zesyon e Resours ki ti donnen apre seremoni reouvertir lanbasad Ameriken isi, pou osi dan sa progranm News Extra. E dan sa progranm osi, nou pou konn plis lo pozisyon Lasosyasyon Lospitalite e Tourizm lo sa taks lanvironnman ki touris pou bezwen peye. E avan nou terminen, nou annan en lanons sorti kot lapolis, kot i pe demann Naël Albert, sa fiy 14 an, sorti Majoie, ki'n kit lakour kot i ti pe reste depi Vandredi le 2 Zen, e ziska aprezan son fanmir pa ankor konnen kote i ete. Lapolis pe demann li pour pran kontak avek son fanmir irzan oubyen raport kot okenn stasyon lapolis pli pros. Lapolis pe osi demann nenport endividi ki konnen oubyen annan lenformasyon kote Naël i kapab ete pour kontakte Kordgard Santral lo 4 28 80 55 oubyen Sant Komann lo 4 28 80 00, 999 oubyen 133 irzan. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.